ndikufuna tilandirane kuchokera kuno ku Times Television ndipo yafikanso tu nthawi ya program ya Sports Arena. Ine ndi Williams Gondwa ndipo mzanga Mike Ndala ndi mlendo wanga mprogramu iyi. Kwambiri tiunikiratu ulendo wa timu ya Scorchers icha timu ya mpira wa miyendo ya tsikana ya dziko lino imene ikupita mdziko la Angola kumeneko ikukaswera masolo oyamba andime ya chipulu amene akatengere timu iyi ku masolo otsiriza ampikisano wa Women's African Cup of Nations. Tiunikiranso masewero ampikisano wa FDH Bank Cup ma semifinals adziwika tsopano. FCB Nyasa Big Place ikuzakumana ndi Mighty Wanderers komanso Silver Strikers ndi Silvo atachita bwino mu masewero a quarter finals. Kunalinso masewero a TNM Super League ndipo akupitirira mkati mwa sabata imeneyi. Kukhala kunja kwa dziko lino taona Manchester United ikugonjetsa timu ya Liverpool. Ndiye ndingokupemphani kuti tikhale limodzi mprogramu iyi. Ndinagamba kumambira program ine kuti andijoina Mike Ndala. Mike, takulandira ku program inanso ya Sports Arena. Of course, tidali limodzi weekend yapitayi masolo siyana koma focus yathu tsopano ndi kunyamuka kwa timu ya Scorchers. Ulendo akupita ku nkhondo tikatero? Yeah. Ndi ku nkhondo? Ndi ku nkhondo. Okay. Yeah, chifukwa si nkhondo ya masewera. Chifukwa kungowina pa Angola apanga qualify kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya masolo a women's football kuno ku Malawi. Yes, danger. Izozo ndi zomwe zikusonyeza kuti masewero a mpira wa miyendo osewera ake atsikana ukupita patsogolo. Chifukwa nthawi yambuyo ija sitimafika ngati apapa. Okay. Yeah, timatulukira koyambirira kwenikweni. Ife tikukhulupirira kuti mene ukuyendera mpira kubweranso kwa masponsor osiyana mu mpira wa atsikana wa miyendo. More especially National Bank. Sikakhala koyamba ndikomaliza ndikukhulupirira kuti ku Olympics komanso ku World Cup titha kupita tili ndi atsikana abwino, tili ndi mapuleya okuti ambiri anapanga kale mayina dziko lapansi likwadziwa. So in football so in general, not only women's football. Chifukwa mbuyo mutaonaso ife Malawi ife mpira wathu matimu athu kumapita patsogolo mu continent in continental competitions manga ma national team even ma club takhati kutsalirako. Okay. Yep. National team yathu ya Flames iji chiyambireni inapita ku AFCON ndi kuti katatu basi 1984 2010 ndi 2020. Koma women's football yamba pompano. Women's football yamba pompano. Ndikupanga tili ndi step yopita ku AFCON. Apa titapita ku AFCON. Ndikukhulupirira ineyo kuti Scorchers ikungopita ku AFCON danger. Ikhalanso tiyaboleza zinthu zambirimbiri sikuti zikhala ngati kuti so ipange qualify ndi itedza kaka ya 15 idzapiteso imene ndikuona awawo akhala maregular zopita. Ndiyeno Mike ukaona zokonzekera za Scorchers zakhala zili zotani ndi Mphosalavu Mofazili fa akutenga timu iyi akupita ku Angola amatuuza kunena akajoinana ndi achina Temwa ndi ma professional ena amene amasewera mpira kunja kwa dziko lino ina Tabitha achina Temwa akajoina nawo ku Angola kumeneko. Game ili lachinayi ukuyembekeza kuti approach ikakhala yotani? Yeah, kuyankhula timayankhula nayenso chakumawa ku Love Mofazili ku training naita kumpeza and body language ya ma players maoneka kuti ndokonzeka. Of course iye anangowalisa pa zomwe tikuyembekezera kumfusa ndi ma areas ati amene amayenera kukonza iye wanena kuti kwambiri amakonza ma areas onse sakusankhali. Okay. Of course concern ya Malawi ambiri inali pa golo ndi kumbuyo kuti pa golo pathu ndipo sadalirika takhati kuchinyisa zigoli zopeweka defense yathu sopena yakhali kuchinyisa zigoli zopeweka koma kutsogolo kwathu ndeti tilibe vuto. Malawi can score koma vuto ndilo kuti Malawi imatha kuchinya koma imatha kuchinyisa. So kwambiri amanena kuti amaona ma areas onse maka with full focus. Okay. Pakuti kutseka kumbuyo. Ndiyeno komanso namfusa kuti achina umachula za achina Tabitha ndi anzawo kuti akajoinana nawo konko. Then mata palibepo pali kukayika kuli konse kuti timati coordination kapena kugwirana kwa timu chifukwa awa ma trainers awo akunosa ma trainer ndio akangokumanira nakonko
ndi ananena kuti aya chikayiko chimenecho chopalibe. Awo ndi ma professionals amadziwa chochita akafika ground and sikoyamba kuti asewererenso ndi awo zangokhala kuti ulendo uno sanabwere kayi ku Malawi kuno kuti anyamuke ndi anzawo koma vuto lina lililonse in terms of coordination kapena kugwirana vuto ilo pali. Mike tinaonanso tu amene amathandiza timu ya Scorchers National Bank of Malawi akupereka uthenga wachilimbikitso komanso tinaona ndithu zokongola ndithu zovala zimene kuchokera ndithu ku National Bank fana avala ndithu zovala zimene za National Bank. National Bank anapereka uthenga kudzera mwa modzi mwa akuluakulu amene amaona za malonda kumene kwa kosahiwa kuti no akukhulupirira kuti no timu yawo ikachita bwino ndi of course mafuna ati join kuchokera ku National Bank komano zimakhala zosangalatsa motani timu yanu ikamachita bwino ukamayithandiza. Yes, imakhala mati value for money. Okay. Iweyo tenja ukamalowesa ndalama mu chinthu umafuna phindu. Nthawi zambiri makampani ku Malawi kunoko tisanamizanepo iyi. Nthawi zambiri anthu othandiza mpira phindu lenileni in terms of business kuti ituluke pa ndalama zomwe azika ku mpira kapena ku masewero. Kweni panopo sizinayambe ku Malawi kuno. Kwambiri makampani aja amafuna kuti akamayika ndalama zawo ku masewero including ampira amiyendo atsena ngati awawa kwa iwo chimwemwe chawo kapena phindu lawo limakhala timu ija ikamachita bwino. Okay. Yeah. So according to madam akosahiwa amanena kuti iwo ndokondwa kunena kuti Malawi on the verge of making history kapena atsapa ngono kuti apange mbiri kuti no munthawi yoyamba akupita ku AFCON komanso iwo ananena kuti chinawasangalatsa iwo ngati National Bank kuyika thandizo lawo kwambiri ku women's football kapena mpira osewera ali ndi league so kupanga national league mbuyo muchamango menya nzigawo koma panopo Wanderers imatha kuchoka kumwera kukamenya ndi mwina topic kunzuzu zimatha kutheka imatha kuchoka Silver Strikers Ladies kulilongo kuzamenya kuno ndi ntopa ku Blantyre ngati Super League chonchicha iwo akusangalala nazo komanso amanena kuti anapanga chisankho chokhala mu women's football komanso grassroots tisaiwale kuti kubweranso under 23 ya National Bank yomwe chifukwa chokuti ma areas ngati awawa anthu ambiri othandiza mpira anakhala ngati apanga neglect kapena ayang'anira kumbali asiya lero anaona kuti potsalirapo titenge kwefe ndeta tiyeni titamva kuchokera ndithu kwa akosahiwa ku National Bank of Malawi pa nkhani yokhuza timu ya Scorchers imene amayithandiza komanso league ya mpira wamendo yatsikana ya tsiku lino imene ndithu imalandira thandizo kuchokera ku NBM. Anayankhula ndithu motere kupereka support kuti timu ya Scorchers ikunyamuka kupita mdziko la Angola. Ife ya National Bank of Malawi ngati ma sponsors ndife okondwa kwa basi ndipo tili ndi chikhulupiriro chonse kuti a Scorchers satipanga let down. Pamene afika patali ndipo kumene ashokera kutali ifeyo tinkuwapanga support ndikuwapatsa moral yonse imene wakuyenerera akamapita pamene onyamula flag ya Malawi pa stage imene yoti ngati angakawine akhala ma finals a AFCON for the first time in history ndi zinthu zabwino kwambiri. Mene National Bank inapanga chiganizo choti tipange sponsor majority sports kuno ku Malawi after a long hiatus. Ma sport amene tinapanga sponsor alipo angapo koma chimodzi mwa icho chinayi women's football komanso tinapanga adopt ma Scorchers ngati timu yathu panalinso grassroots football. Pali chifukwa chimene tinaloera mbali imene iyi tinaona kuti ma areas amene wawa sponsorship ndi apang'ono they marginalized nde ife tinafuna kuti tipange develop ma areas amene anthu ena sakutolapo. Women's football taona Scorchers kuti kugwira ntchito kwa basi komanso ma tournament ena ngati tournament yathu ya National Bank imene tangoyipanga launch panopa for the first time ya azimayi matimu akusewera ndithu mopatsa chidwi. Nde ife tikufuna kuti atsikana onse mu dziko lino la Malawi kwina kulikonse kumene ali kaya kumudzi kandi mtawuni muno akamaona ma Scorchers aja akamaona azinzawo azimayi anzawo amene akusewera mpira umenewu wa miyendo azitha kudzoti nawonso akhoza kusasewera nawonso akhoza kuzafika pa world stage nawonso ku AFCON akhoza kuzafikapo. Koma padakali pano ifeyo monga ma Blue Hearts National Bank tili pambuyo pa Scorchers and I'm sure Malawi yonse ili pambuyo pa Scorchers tikuwafunira zabwino zonse
takhala tikuwaona amene amasewelera ndipo tikudziwa kuti sakatikhumudwitsa ndiponso tifuna kungowalimbitsa mtima kuti kumene achoka ndi kumene kuli kutali, kumene kwatsalako ndi kwakufupi, tafunira zabwino zonse. Chabwino kuyankhula ndithu kwa Akosa Hiwa kuchokera ndithu ku National Bank of Malawi ndiko kuti no tindi mwayi wakulopita opanga qualify chifukwa akasewera lachinayi return match ndi pa 28. Yes, akasewera lachinayi return match ndi pa 28 lomwe ili lachiwiri sabata yamawa ya pa Bingu National Stadium. Ndikukhulupirira kuti azalandira support ya mphamvu. Kufunsa approach yake ku game yawe ananena kuti kwa iwo choyambirira akufunisisa atapambana. Iyo. Komanso approach ya game ya pakhomo alavu Mufazili coach ananena kuti of course pakhomonso ndipo pambana kwambiri koma approach kwambiri iyenderanso ndi mmene atayendere ukoko. Chabwino. Yeah, so tiafunira zabwino zonse. Tafunira zabwino zonse. Yeah, akhala akunyamuka. Ndikukhulupirira kuti Danger akachita bwino. Ineyo ndikukhulupirira kuti Scorcher zipita kwa. Ndetatiye titasuntha ndikuona tsopano mpikisano wa FDH Bank Cup kunali ndime ya quarter finals, kunali ma quarter finals awiri kumathero asabata yangotai. Quarter final ina inaswedwa loweruka mu mzinda wa Blantyre pa Kamuzu Stadium. Taona FC Binyasa Big Bullets ikugonjetsa Kamuzu Barracks 2-1. Taona timu ya Mighty Wanderers ikugonjetsa Craig Sporting pa mapenalty 3-2, game itatha 90 minutes. Izi kutanthauza kuti no FDH Bank semifinals kukhala madabe awiri, dabe ya Lilongwe ndi dabe ya Blantyre. For Silver ikumana ndi Silver, Bullets ikumana ndi Mighty Wanderers. Tatitengera ma quarter finals amene anaswedwa pa Kamuzu Stadium. Yes, tinali many times iso inali pa Kamuzu Stadium, Bullets versus KB. Game yomwe inayamba bwino. Matimu onse anakhanga kuti akuopa na kuwerengana apo ndi apo. Kwambiri Bullets imapasirana kwambiri pamene Kamuzu Barracks imango uyiwerenga Bullets kenako kuti iziya panga matima counter attack, anapeza machance also nkanjira komanso nzake Geoffrey Sumani. Yes. Anapeza machance nake kuti anakatha kutsogola zinakanika komano Hassan Kajoge ndi Ephraim Kondowe anaisogoza Bullets first half yomweyo before kanong'ona Nyamata Wantali kuti header kuti KB ikhale kuti kutsalira 2-1 mmene amapita kopumulira. Yeah. Kubwera kopumulira kopita mponda coach wa Bullets anapanga ma substitution kuchosa china Blight Munthali, yes. China Frank Willard yomweno kandi KB nabwesa so ma player awo kuna china John Nchema, china Sam Gunda, game ndikusinthiratu. It was all KB in the second half. Zinangokhala kuti ma strikers are also nkanjira komanso zeri koma they were not clinical enough komanso they were not composed in front of goal. Komano KB mene inabwerera second half ikanatha kuimaliza game. Titaona quarter finals ya Craig ndi Wanderers apona ku Bledimba kumchinji. Ikono ri Craig iyai inaruma mulomo avance mpaka na game kutha 90 minutes 0-0 ndikula kuma penalty imakhanga game ya juga. Aliyesa matha kuwina. Ma penalty aliyesa matha kuwina. Inali game yovuta motani. Ukona sasa Craig ndi Wanderers. Yeah, Craig ndi Wanderers akandika chiwiri kuti akumane ku Bledimba. Force koyamba kanali season yatha inathaso draw kumeneko. Ababa akumananso 0-0 inali cup game. Ndikukhulupirira kuti area kananjo wako chapo Wanderers akuidziwa. Bob Mpinganjira amayionera Craigyo chifukwa chakuti ndi cup game inali game yongowerengana. Yongosekana te inuyo chabwino ifetisa. Alisa mobanzake. Inuso musachini. Alisa mobanzake. Alisa mobanzake. Kuti timaza masula kwambiri mpaka 90 minutes anaonjezera 5 minutes kutha 0-0 kubwera mapenalty ana ndikuti ma player George Chaomba komanso Frank Phiri ndamene anagolesa mapenalty okhawo a Craig koma Emas Nyirenda ndi anzake analephera mapenalty awo pamene Daliso Khungwa goalkeeper wa Wanderers anagwira mapenalty atatu. Ni palibe wa Craig alesana amenyera kumbali wonse Daliso Khungwa anagwira mapenalty. So pa mapenalty amene anaseweredwa Craig amenya mapenalty 5 ya chinyapo awiri. Wanderers yamenya mapenalty 4 ndi anaphonya ndi Emmanuel Nyirenda yekha. Anthu atatu Masiya Amanda ndi azinzake china Promise Kamwendo ndi ugolesa. So
Bullets ndi Wanderers akukumana mu FDH Cup in back to back years sopano chifukwa chaka chatha matimu anakumana koma mu quarter final Pakamuzu Stadium pamene Bullets I think FDH Bank imabweresa derby ya Blantyre. Yes, chiyambireni FDH Cup mu 2021 yenabweresa kale madabi awiri mbuyo 2022 pa semi-final pomwe Bullets inapambana 4-0 komanso 2024 pa quarter final pomwe Bullets inagonjesa Wanderers 2-1 Pakamuzu Stadium. Tingonena kuti matimu akakumana mu FDH Cup Wanderers sinawinepo pamagemu awiri amene akumana mbuyo 5 years ipa akuti pasano madaba atatu a Blantyre pamagemu awiri amene akumana Bullets ndi Wanderers mu FDH Wanderers sinawine Bullets yachinya zigoli 6 Wanderers yachinyapo chimodzi tiona kuti ulendo uno zikhala motani Silver ndi Silver also Silver ndi Silver matimuwa anakumananso mu semi-final ngati ndisakula ku semi-final ya Airtel top 8 mbuyo pamene Silver inagonjesa Silver 2-1 mwina ndi nthawi yokuti Silver nayo ione kuti tiluzanso semi-final ina ndi neba so kuli nkoke magemu aphangati azakhala masiku osatizana ina lolemba ina lawo loweruka ina la Mulungu afamu asimikiza hope and zikuoneka kuti magemu onsewa atakhala ku Bingu Nation chabwino nkutheka kuti nanu mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena kukufikani kuchokera kuno ku Times Television. Tufuna tipite ku break, tikabwerako tiunikiratu timu ya Silver Strikers mu mpikisano wa CAF Champions League. Timu hii yagonjesa timu ya ku Tanzania ya Young Africans ndi chigoli chimodzi kwa chilowere. Kodi chinsisi chinali pati cha timu ngati Silver Strikers. Komanso mpikisano wa TNM Super League. Inu takhalani pomwepo. Talowa gawo lotsiriza la program ya Sports Arena. Mike, Silver Strikers ili ndi step imodzi kuti ifike ma group stages CAF Champions League. Agonjesa timu ya ku Tanzania ya Young Africans ambiri samepasa mpata Silver Strikers mwamsanga mwina in a minute for kulinso TNM Super League. Yes, tiyamikire Silver Strikers danger. Nge unapasa mpata? Yeah. Ineyo mpata omwe ni maipasa. Yes, ufozi umazani na urino mumbiri. Ndi manena ineyo kuti mumbiri ya masewera ampira wa miyendo timu ya Yanga against Malawian sides si mawi nayi. So ni manena kuti strength ya Silver kapena mphamvu za Silver nizo kuti history ili mbali yawo. Silver Yanga si wina. So Silver Strikers ikweze game yawo, ikakweza game yawo kusiyanisa ndi mmene amasewerera ndi matimu ena. Ndana ikwezadi. Iba ndana ikwezadi. Yukutisi kuti uchizivunga ujewe amangooneka ngati ndi kuti players wako noko. Enes Pedro mpira omwe anampasira Andrew Joseph kuti agoletse anakhala wina odzikonda kanatha koma anaonesa experience kuti kafuyo waimenyaso zaka zambirimbiri. So tiyamikire ine ndiyamikire kwambiri technical panel ya Silver Strikers kuti matha kuiwerenga game. Anaiwerenga game first half 0-0 anaona kuti tilowesa experience ndikutulusa Zebulon Kalima ndikulowesa Enes Pedro and game inapitirira kusintha mapopa nsukwa Peter Mgangira komanso Edson Katenge Mafuliro tiyayamikire koma ntchito sinati pamene popo mwasangaza ukuona bwanji game ku Tanzania weekend yomwe ya ku Tanzania ine ndikuona kuti approach ikakhale mmene anabwerera anamenyera kunoko because ndi 11-11 ndi manena pa Sports Saturday Super Times pompano kunena kuti I love the confidence of coach Edson Katenge Mafuliro. Confidence imene ijayo ayitengeso ku Dar es Salaam. Asapita ukoko ndikumanga nena kuti ndikumamenyesa ma system okuti 6-3-2 menyani pangane attack chifukwa cho ngapanga attack aziopa kubwera. Tipa olomuna akapita titatuluka ku Tanzania komano kungogonjesa Young Africans yo kwa pereka chidi unoti atu talent kapena kuti skill amalawi tili nayo. Koma zotuluka zotenja tizike pambali. Tili ndi confidence kale timu ichatayigonjesa. Ukoko tu Silver Strikers ingofuna draw kapena oloita kaluza ko 2-1 ikhaya pitirira. So timu ija Young Africans ikangochinya Silver Strikers ikangochinya. Andili pampungwe kale yachosa kochi ngati ata mulembe yakhati timu akuizwa kumene feti ndi mphamvu tenja Silver Strikers kuli mpira wa Super League ngati mwa sabata imeneyi pange focus weekend results fataona
akaronga akonjezera mavuto ku Mzuzu City Hammers. ya ineyo ndinanena kale Danger Mwina zosatira taona Mzuzu City Hammers ikugonja ndi Karonga United 1-0 chigoli cha Robert Luhanga. Civil Service United kupitirabe kuchita bwino yagonjesa Blue Eagles 3-1. Tinaonanso Chitipa United kugonjesa Dedza 1-0. Pasi pa ligi ndi pali Mzuzu City Hammers, Mighty Tigers ndi Songwe sizikuyenda bwino. Top 4 yathu ndi pali Bullets, pali Wanderers, pali Karonga ndi Silver Strikers. Civil yabwera pa number 4. Yes Danger Kalonga yabwera pa number 3 of course ndio kuti kuita Silver ndi magemu atatu ikutsogola kwambiri Kalonga ndi magemu Silver ili busy za international. Kwa ine ndinakuuza kale ma program awiri atatu apitawo kuti Songwe inatuluka, Tigers ndi Mzuzu City Hammers akachita masewera kumangoluza luzabe aitsatira, and from the way things are going matimu atatu mene asanjirana apitirira limodzi mene ndikuonera. Ndiye Mike mu TNM Super League Tuesday Silver Strikers ikuma ndi Craig, FCB Nyasa Big Brass ikuma ndi Mafco. Lachitatu kuli game ya Ekaya ndi Kamuzu Barracks kumpira Stadium, Blue Eagles ndi Mighty Wanderers, Civil Service United ndi Mighty Tigers. Awana masolo nditu amu TNM Super League. Mwina mwamsanga malinga ndi nthawi akutuza kuti no nthawi yathu yatithera. Ndikuwa kuti no kunaliso Jambati National Division League, Red Lions iyai from behind ndikupanga force draw ya 2-2 komanso uphatikiza kumwasanga ndi game ya Manchester United ndi Liverpool. Yes, Civil ikuchita bwino. Super League kubwera mkatikati mwa wiki. Bullets ili pa Kamuzu Stadium lachiwiri ndi Mafco. Ekaya after a very long time italephereka game ndi akubwerera ndi KB pa mpira Stadium. Tigers ikaenda kuipa pa Civil ndi Civil lachitatu kandi ulendo khala umenewo apapa kwa ineyo ndiona kuti zinthu zada kwa Tigers. National Division ndinanena kale ne Danger kuti Red Lions ndikuipasa chance kwambiri kuti ilo wa Super League. Papa ikupitirira kuchita yaonesa mtima wokuti ndi anthu akuluakulu. Ine chitisa kasa kuliso Mitundu Baptist iyo imungonesa kuti pakhomo isamagonje. Komano Red Lions ikupanga china chilichonse kwina kulikonse. Ndilande Stars matsogola bwino 2-0 yaza Red Lions they came from behind. Ndikubweza achina Malumbu Nkandawire akugwira ntchito yotamandika kumene kucha achina Loyo Bokosi kuli achina Zikhole Nguluwe ma veteran akudziwa mpira. Ku England Manchester United ma games amene analipo mu NBS Bank National Division League weekend imene Sunday Mchinji Villa inagonja ndi Mtaja United 1-0. Umakamba za Ndilande Stars ndi Red Lions game imene inatera 2-2. Komanso masewero naso amene nditu adalipo kumatero asabata amene kulati nditu mkoke taona Chirumba Barracks Mike ikugonjesa Jenda 2-1. Taona Baka City ikugonjesa Chinteche 5-2. Komanso na Mitete Zita ikugonjesa Bango Stars 1-0. Kulatiso game ya Mitundu Baptist kugonjesa Fomo 2-1 mwanga magambira mujade. Pakatali pano Red Lions ndamene nditu ali pamwamba pa league imeneyi ali ndi 33 points from game 15. Our Baka City ali pa number 2 ndi 26 points. Mitundu ali pa number 3 ndi 25 points. Maliza ndi game ya ikulu imene alipo ku England. Yes, manena aso kuti the biggest teams, the most successful teams Lord Maguire were meeting over the weekend. Maguire ndi player Danger amene amandipanga inspire kwambiri. Inalipo nthawi amene masapota amadana naye kuopsa. In fact masapota a Manchester United amatha kumapita kwawo iyo kuchita kulemba apolisi kuti moyo wake uli pachiopsezo wako kumati chinyisa iwe. Koma Manchester United pano Manchester United nanena kale kuti Ruben Amorim akamakumana matimu akuluakulu he knows how to do the business. So chibwereni ku England wamenya ndi Liverpool kawiri magemu onse amenyera pa Anfield pa Liverpool ovutapo koma ina inatha 2-2 ina waigonjesa Liverpool yo Arne Slot anapanga inherit timu ya club yomwe inatenga league yapangeno yake timone no nzeru zake koma achina Luis Diaz, Trent Alexander-Arnold, achina Darwin Núñez, Malemu Diogo Jota kulibe tione kuti nzeru zake zikhamotani koma sizikuoneka bwino aluza magemu 4 olumikiza. Alright Mike ndithokoze kuti unabwera program ya Sports Arena. Azikoma kwambiri. Ndikwa kuti no weekend lero no tione kuti no masewero ena aenda motani kumaso ankati mwasabata imene kwene kuti TNM Super League. Tikatero tamaliza program yathu ya Sports Arena pano pa Times Television. Ndithokoze Mike Ndala amene anandijoina program imeneyi. Ine ndi Williams Gondwa, pitirizani kuonera kanema wa Times mwako manonse.